Nyob zoo hnub tshiab rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv Li Mais rov muaj lub caij nyoog tuaj tham pem txog ib zaj neej neeg, yuav piav txog ntawm Maiv Paj Ntaub thiab Tub Koob Tsheej nkawd txoj kev nkauj kev nraug nyob rau ib lub zos toj siab zos Tiaj Zoo los rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Yog li ntawd ua ntej kuv yuav tham mus, kuv coj caw yaum ib tsoom phooj tsoom ywg, nej ua lub siab ntuj ntev los nrog kuv zaum zoj mloog kuv tham ib pliag thaum pib los mus rau thaum xaus. Kuv muab Maiv Paj Ntaub nkawd lub neej txoj kev nkauj kev nraug tham ntawm lub paus mus nto lub ntsis, seb hnub no kuv yuav muab nkawd txoj kev nkauj kev nraug los tham tau tu siab npaum li cas rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Yog li ntawd nyob rau ntawm zaj keeb kwm uas Maiv Paj Ntaub nkawd zaj neej neeg no tshwm sim los tsis tau ntev thiab, kwv yees li yog xyoo 1985 ntawd thiab xwb. Ces txawm nyob rau ib lub zos toj siab mas cov laus tej niam tej txiv thaum no muab tis npe hu ua lub zos Tiaj Zoo. Nyob rau lub zos no kuj tshwm sim los nws tsis muaj coob pes tsawg thiab, muab kwv yees li muaj nyuag 28 neej thiab xwb. Lub zos no txawm rau ib lub zeeg tiaj, muaj ob pheev roob vim rau ob sab. Ces yog li ntawd lub zos no feem ntau yog xeem Hmoob Thoj, thiaj li muaj ib nkawm niam txiv yug tau ib tug ntxhais lub npe hu ua Maiv Paj Ntaub. Xyoo ntawd ces Maiv Paj Ntaub hlob hlo tiav hluas nkauj muaj li 13 14 xyoo ntawd thiab xwb. Ces yog li xyoo no kuj yog txog rau ib cim tsiab peb caug uas tej tub hluas ob cag ho yuav tuaj. Yog li ntawd nyob rau ntawm Tub Koob Tsheej nws ho yog xeem Hmoob Tsab, nws nyob txawv zej txawv zos deb tuaj. Ces lawv tuaj pov pob rau xyoo ntawd nrog Maiv Paj Ntaub lawv pov pob ua ke tso daj tso luag. Yog li ntawd nyob rau ntawm Tub Koob Tsheej thiab Maiv Paj Ntaub nkawd kuj tau swm ncauj swm lus, kuj tau sib nyiam sib hlub lawm. Tiam sis nyob rau ntawm Maiv Paj Ntaub niam thiab txiv, ces nkawd paub txog hais tias Tub Koob Tsheej no yog ib tug tub ntsuag, vim yog nws niam tau tshais ib rog mus ua niam rov tom ntej lawm, ho nyob rau ntawm Tub Koob Tsheej nws txiv tau tso lawv tseg lawm, tshuav ib pab me kwv yau yau nrog Tub Koob Tsheej nyob. Tub Koob Tsheej yog tus tij yog tus hlob. Yog li ntawd Maiv Paj Ntaub niam thiab txiv nkawd thiaj li tsis pom zoo rau nkawd sib tham nyob tsam ib hnub nram qab Maiv Paj Ntaub los mus yuav Tub Koob Tsheej, ces muaj ib pab kwv yau yau, ces nkawd ho yuav txom nyem tshaj plaws li thiab. Mas yog li ntawd nyob rau ntawm Maiv Paj Ntaub niam ces nws yeej los hais rau Maiv Paj Ntaub lub pob ntseg hais tias, koj yuav tham leej twg los tham, tiam sis nyob rau ntawm Tub Koob Tsheej ces nws yog ib tug tub ntsuag, tsis tas li ntawd los tseem muaj ib pab kwv yau thiab, mas kuv yuav tsis pom zoo koj mus tham Tub Koob Tsheej li. Tiam sis raws li xyoo ntawd ces Maiv Paj Ntaub ntsia tej tub hluas tuaj lwm leej lwm tus los Maiv Paj Ntaub ho tsis nyiam, thiab lo lus tham tus keeb kwm yam ntxwv coj noj coj ua los Maiv Paj Ntaub ho tsis nyiam. Yog li Tub Koob Tsheej yog ib tug tub ntsuag, tiam sis nws coj noj coj ua tus cwj pwm yam ntxwv, ces ho nyiam raug rau Maiv Paj Ntaub, nws ho nyiam mus li ntawd thiab. Yog li ntawd nkawd niaj hnub pov pob ua ke tso daj tso luag, muaj pob poob los ob leeg ua ke mus khaws luag ntxhwb ntxhi. Tiam sis lub sij hawm uas Tub Koob Tsheej ho yuav tuaj tham txog rau Maiv Paj Ntaub lub txaj lub chaw, es muab txoj kev sib hlub sib nco sib nyiam coj los tham no ces ho tsis muaj lub hau kev ho yuav tuaj tham tau. Ces yog li ntawd nyob rau thaum ntawd lub zos no ces kuj yog tsiab peb caug pos pos huab. Ces muaj rau ib hmo ces txawm yog ho yog tsis pom huab lawm ces nws ho qaim hli nrig. Ces thaum no Tub Koob Tsheej thiaj li noj hmo tom nws tus phauj tag, nws tau tuaj mus nrog lawv ua si nte taws rau nram tiaj, tau tuaj mus nrog lawv tso daj tso luag ua ke. Ces yog thaum ntawd nws thiaj li noog Maiv Paj Ntaub hais tias, xav los nrog koj hais lus ua ke, tiam sis koj niam lawv tsis pub kuv los, kuv yog ib tug tub ntsuag xwb. Es yog li ntawd kuv yuav los li cas thiaj li los ntsib tau nrog koj hais lus ua ke? Maiv Paj Ntaub twb tsis qhia tej lus uas nws niam lawv txwv txiav tuag nrho, tsis pub Maiv Paj Ntaub tham Tub Koob Tsheej thiab. Ces yog li ntawd Maiv Paj Ntaub thiaj li hais tias, yog ntshe koj lam dag xwb, yog koj nyiam thiab xav los nrog peb hais lus ces koj twb pom xeeb yog ib tug hluas lawm, ces koj yeej yuav los tau xwb. Ces yog li Tub Koob Tsheej thiaj li xav mus xav tuaj, ces lawv ua si ib pliag lawv mus pw lawm, Tub Koob Tsheej thiaj li tau lawv qab mus. nyob rau nraum sab hauv ncoo sab nraud thiaj li tau tshum pas tshum nqeeb tuaj, ces tau nrog Maiv Paj Ntaub hais lus ib pliag los tuaj nraum zoov nrog Maiv Paj Ntaub tham thiab xwb. Muab tham mus tham tuaj ces nkawd kuj yog sib nco sib nyiam tshaj plaws li lawm. Tiam sis Maiv Paj Ntaub nws niam ces kuj yog kav nruj kawg nkaus li, ua rau Tub Koob Tsheej mus tsis tau. Ua mus ua tuaj tom ntej ces lawv twb muab lub, nim no, thov txim uas tom qab no mus twb muab lub tsiab peb caug ntawd xaus toj tag. Ces yog li Tub Koob Tsheej los mus tsev los kuj los li ib ob hmos xwb twb rov qab tuaj, vim yog lub zos no los Tub Koob Tsheej nws muaj ib tug phauj los yuav txiv rau hauv thiab. Ces yog nkawd xij ua nkauj ua nraug xws li yog nyiag sib tham xwb. Ces yog li ntawd thaum no kuj yog sib nco tseg tsis tau lawm muaj ib hmo. Ces Tub Koob Tsheej kuj rov qab tuaj txog rov tuaj nraum zoov tshum pas tshum nqeeb dua thiab, thiaj li thov hais tias yog li ntawd, pom xeeb tuaj ib hnub kev deb tag npaum no yeej vim yog nco koj xwb, es yog tuaj nyob nraum zoov no nrog koj hais lus kuj zoo lawm tiam sis kuj xav kom tau los nrog koj nyob hauv koj lub txaj nrog koj tham ua ke, yog li koj puas yuav qhib tau kuv qhov rooj? Ces yog thaum ntawd Maiv Paj Ntaub los kuj nyiam thiab nco Tub Koob Tsheej tshaj plaws li lawm thiab, nws thiaj li tau sawv nyiag kev twj ywm mus qhib qhov rooj rau Tub Koob Tsheej los tau hauv rau nws txaj. Nkawd nyuam qhuav sib tham zoj ib pliag xwb Maiv Paj Ntaub niam thiab txiv twb hnov lawm, thiaj li tau sawv los noog thiab cem Tub Koob Tsheej tshaj plaws li, mas yuav txiav txim tu nrho tsis pub nkawd sib tham ua nkauj ua nraug mus li lawm. Ces Maiv Paj Ntaub niam nws kuj tau cem Maiv Paj Ntaub hais tias kuv twb hais ob peb zaug rau koj lub pob ntseg, ua cas yug tau kuv yuav hais tsis tau koj li? Kuv twb hais rau koj hais tias lwm leej lwm tus koj yuav tham kuv tsis txwv tsis txiav, tab sis nyob rau ntawm Tub Koob Tsheej ces yeej vim yog nws yog ib tug tub ntsuag tseem muaj ib pab kwv yau yau thiab, kuv yuav tsis pub koj tham. Ho nyob li ntawm Tub Koob Tsheej los txhob tu siab, ntxhais muaj coob muaj ntau hauv lub zos no muaj coob, es koj ho mus tham rau lwm leej lwm tus. Los Tub Koob Tsheej nws kuj tsis kam mus thiab, vim yog lub zej lub zos no ces nws ho tsis nyiam cov ntxhais, nws ho nyiam txog Maiv Paj Ntaub thiab xwb. Yog li ntawd nws rov qab los lawm mus tau ob peb hmos nws kuj ho mam li rov tuaj ces ua mus ua tuaj, thaum no nkawd tseg tsis tau lawm. Ces Maiv Paj Ntaub lawv niam thiab txiv hais tsis tau, ces muaj ib hmo thiaj li tau sawv los siav ntawm Maiv Paj Ntaub thiab Tub Koob Tsheej nkawd hais tias, peb tej laus txawm hais npaum twg lus zoo lus phem muab hais rau neb ob tug me nyuam lub pob ntseg los lo zoo neb tsis yuav, peb hais lo cem los neb tsis mloog. Yog li ntawd, hmo no kuv ua niam kuv yuav sawv los noog rau neb ob tug me nyuam. Ua li peb tsis muab lo lus zoo tham, tsis muab lo lus phem coj los tham kom tshab tsam ib hnub nram qab muaj plaub muaj ntug, koj ho tsis paub tsis lees thiab. Ua li koj pom xeeb tuaj, koj puas nyiam txog kuv tus Maiv Paj Ntaub tiag tiag, thiab yog ib hnub nram qab yog koj tau mus ua koj poj koj sev, koj puas yuav hlub nws tiag tiag? Yeej vim yog lawv paub txog Tub Koob Tsheej nws txiv tus kheej rooj nreg ntam ntej thaum nws tseem ua neej nyob ces nws yog ib tug neeg tham tham hluas nkauj kawg nkaus, xws li Tub Koob Tsheej nws niam los kuj yog ua neej lwj siab ntsuav thiab. Lawv thiaj li ntshai tsam nplooj yug kav noob yug tsav, lawv thiaj li tau txwv npaum li no. Tiam sis thaum ntawd lawv siav tag ces Maiv Paj Ntaub los kuj teb lus khov kho hais tias nws pom zoo Tub Koob Tsheej, ib hnub nram qab txawm txom nyem thiab tau zoo los yog nws xaiv nws nyiam. Nyob li ntawm Tub Koob Tsheej los kuj teb lus lav khov kho lawm thiab. Ces thaum no lawv kuj tsis pom qab yuav txwv txiav nkawd txoj kev hlub lawm. Ces nkawd kuj tau ua nkauj ua nraug sib swm los tau ib ntus tom qab, ces mam li sib noog mus sib noog tuaj. Ces lub zos ntawd txawm ho muaj ib tug me ntxhais lub npe hu ua Ntxhiav nyob rau lub zos, puav leej yog lawv cov kwv tij Hmoob Thoj li ntxhais thiab xwb. Tas li tias yog kwv tij koom pog koom yawg caj hlab ces ncau thaum ub. Tiam sis nyob rau ntawm Ntxhiav lawv niam thiab txiv ces ho yog niam txiv quav yeeb, nws ho yog ib tug ntxhais txom nyem, tsis tau zoo noj zoo hnav. Txog ib lub tsiab peb caug ces Ntxhiav ho tsis kam tawm tuaj rau ntawm tshav pob, Tub Koob Tsheej thiaj li tsis paub txog Ntxhiav. Yog li ntawd tom qab ntawd thiaj li pom tau Ntxhiav yog ib tug ntxhais txom nyem, tiam sis ho yog ib tug ntxhais uas nws teeb twm tsawv muaj tes muaj taw, los yog kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab hais lus xis neeg tshaj plaws. Mas xws li ntxhiav lo lus tham pem tsis muaj lo siab lo qis rau lwm leej lwm tus. Ces thaum no ces Tub Koob Tsheej txawm ho nyiam ntxhiav tshaj ua Maiv Paj Ntaub lawm thiab. Ces ua mus ua tuaj ho xav mus tham ntxhiav los twb lav lus khov kho nyob rau ntawm Maiv Paj Ntaub lawv niam thiab txiv lawm. Ces yog li ntawd muaj ib hmo, ces Tub Koob Tsheej thiaj li noj hmo tom nws tus phauj tag. Ces thaum no Maiv Paj Ntaub lawv niam thiab txiv ho tsis tau pw, thiaj li mus cuav zog txog rau tim ntxhiav lawv. Ces tau mus nrog ntxhiav hais lus tham pem ua si los kuj tau ncauj tau lus thiab. Ces thaum no zoo li ntxhiav lo lus tseem qab zib ua rau Tub Koob Tsheej nws nyiam tshaj plaws, nyiam tshaj Maiv Paj Ntaub lawm. Ces ntu no ces Tub Koob Tsheej txawm pheej muaj ntsis tuaj rau tim ntxhiav lawv tsev lawm xwb. Ces ho tseg ncua Maiv Paj Ntaub lawv nws ho tsis tuaj, tseg li ib lub hlis tsis pom tuaj txog Maiv Paj Ntaub lawm. Mas ua rau Maiv Paj Ntaub kuj tsis paub txog hais tias yog vim li cas txhia niaj txhia zaus mas Tub Koob Tsheej nws mus vaj mus tsev txawm ntev npaum twg tsuas yog li ob hmo peb hmo xwb twb rov qab tuaj lawm. Ua cas ntu no ho yuav mus ntseg moo tos li ib lub hlis ho tsis pom tuaj, es yog vim li cas tiag tiag? Mas yog li ntawd Maiv Paj Ntaub thiaj li tau tuaj mus txog rau hauv Tub Koob Tsheej tus phauj lub tsev, tau tuaj mus noog nws tus phauj hais tias ua li ntu no puas pom Tub Koob Tsheej tuaj, ua cas tau ib ntu no tom peb es tsis pom tuaj txog lawm es koj puas paub yog li cas? Ces Tub Koob Tsheej tus phauj ntawd los twb tsis paub hais tias Tub Koob Tsheej ho mus tham ntxhiav lawm thiab, mas nws thiaj li qhia hais tias ua cas koj ho noog li ko? Es Tub Koob Tsheej es mus li ib ob hmo nws twb rov qab tuaj, nag hmo kiag los nws twb nyuam qhuav tuaj, tag kis no nws tseem los noj tshais tag nws mam li mus tsev lawm thiab xwb, cas koj ho tuaj noog li ko? Ua rau Maiv Paj Ntaub nws kuj tsis paub hais tias yog vim li cas, mas nws kuj nyuaj siab kawg nkaus li. Yog li ntawd nws kuj tsis qhia nws niam nws txiv hais tias yog Tub Koob Tsheej nws twb tuaj rau lub zos tab ho tsis los rau ntawm nws xwb. Yeej vim nws ntshai nws niam thiab nws txiv cem rooj nreg nram ntej, Maiv Paj Ntaub niam thiab txiv twb muab lus zoo lus phem coj los siav nkawd tag lawm. Ces yog li thiaj li sib noog cov ntxhais cov viv ncaus hauv lub zos ntawd, ces lawv thiaj li mam qhia hais tias yog ntu no tos ho tsis tuaj rau ntawm Maiv Paj Ntaub los yog Tub Koob Tsheej nws tuaj mus tham tau ntxhiav lawm thiab, ua rau Maiv Paj Ntaub chim siab tshaj plaws. Ces yog li ntawd, nim no ua li cas los Tub Koob Tsheej los tsis los rau ntawm Maiv Paj Ntaub lawm. Ces muaj ib tug nyuag hluas txawv zos tuaj, ces thaum no Maiv Paj Ntaub thiaj li txhob txwm tham tus hluas ntawd coj los ua chaw twm rau Tub Koob Tsheej. Qhov tseeb tiag Maiv Paj Ntaub nws kuj tsis hlub tus hluas ntawd pes tsawg npaum li uas Tub Koob Tsheej, tiam sis yog nws chim siab lawm nws lam los tham coj los ua chaw twm, chaw chim uas daws kev chim seb Tub Koob Tsheej puas yuav khib xwb. Ces yog li ntawd xyov leej twg ho tham qhia Tub Koob Tsheej thiab, ces Tub Koob Tsheej thiaj li mam li paub thiab pom txog hais tias ntu no tsis mus pem Maiv Paj Ntaub es twb muaj hluas nraug lawm thiab. Yog li ntawd hmo ntawd ces Tub Koob Tsheej thiaj li mus ib tag hmo mam li nyiag los tsom teeb, ua cas muaj ib tug tub hluas twb nrog Maiv Paj Ntaub pw lawm. Ces thaum no Tub Koob Tsheej mam li los ua kub ua ceev rau Maiv Paj Ntaub, ces nkawd kuj muaj teeb meem me ntsis hais sib hais sib cav hais tias ua li yog vim li cas koj twb teb kuv niam lawv lus khov kho tias koj yuav hlub thiab yuav yuav kuv mus ua koj poj koj sev, koj twb lav lus khov kho lawm, ua cas ntu no es koj ho tseg ntua tsis tuaj, es koj ho tuaj mus dua twg lawm? Ces thaum no Tub Koob Tsheej qhia tsis tau qhov tseeb rau Maiv Paj Ntaub. Ces yog li ntawd ob tug laus thiaj li sawv los tau hais Tub Koob Tsheej ob peb los hais tias yog koj tsis yog me yaus, wb ua niam ua txiv txawm yog ntshai tej ntub ntu li no, wb thiaj li hais rooj nreg nram ntej, koj teb lus lav khov kho lawm, wb thiaj li qhib rooj lug rau neb ua nkauj ua nraug sib tham. Ua cas hnub tsis tau muaj tsawg hnub hmo tsis tau ntau xwb koj txawm sis ho mus tham dua lwm leej lwm tus lawm thiab? Koj puas paub hais tias koj ua li no ces peb cov kwv tij yuav tu siab, yuav tu kev txiv kev tub, Maiv Paj Ntaub thiab Ntxhiav lawv tej viv ncaus yuav tu viv tu ncaus, yuav tau tu siab no. Yog koj yuav ces yuav, koj tsis yuav ces zaum no muab nyiaj los ntxuav ntsej ntxuav muag xwb, wb tsis hais koj lawm. Ces thaum no Tub Koob Tsheej yog ib tug tub ntsuag thiab, ces yog li tsis paub yuav ua li cas lauj. Ces thiaj li tau thov Maiv Paj Ntaub niam thiab txiv hais tias, yog li ntawd ces kuv kuj tau mus cuav zos txog tim ntxhias lawm ib pliag lawm thiab, tiam sis kuv thov rau neb ob tug laus zam ib txoj kev dav, ces txij li no kuv yuav tsis mus lawm. Ces yog li ntawd, Tub Koob Tsheej thiaj li lav ua tus coj Maiv Paj Ntaub mus rau hmo qhov kiag yog neb ob tug ua niam ua txiv neb tsis ntseeg. Ces yog li kuv mam li coj kiag hmo no mus ua kuv poj kuv sev. Es yog li ntawd seb neb ob tug laus hais li cas. Mas thaum no nyob li ntawm Maiv Paj Ntaub niam hais tias, kuv kuj tsis kom koj coj kiag hmo no, tiam sis seb koj yuav mus tus twg ces mus tus ntawd xwb. Koj puas paub tias ib tug neeg no es yog ob tug neeg qiv ib rab diav noj mov nws yuav tsis tom thawj tsis hum li. Es yog li peb cov ua niam ua txiv nyob ncej ntxheb pw ncej ntxhoo, txawm yog ntshai li thiaj li hais koj. Tiam sis koj pes tsawg los yuav yuav Maiv Paj Ntaub, es yog koj tuaj li no koj sim sim ho mus tim ntxhias thiab. Ib hnub twg peb cov kwv tij muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus ces koj ua tus lav tag nrho. Ces yog li thaum muab tham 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 twb ib tag hmo kaj ntug lawm ces tso zog Maiv Paj Ntaub niam thiab txiv ces txawm ho mus pw lawm. Ces thaum nkawd tso zog hlia ces Tub Koob Tsheej thiaj li muab Maiv Paj Ntaub coj los mus ua nws poj nws sev rau hmo ntawd lawm. Ces yog li ntawd tom qab no ces muaj ib tug nyuag tub hluas yog xeem Hmoob Tsab nyob rau Tub Koob Tsheej lawv lub zos thiab, ces kuj thiaj li ho tau tuaj mus tham txog Ntxhiav. Ces nws tham tau Ntxhiav nws ho coj Ntxhiav los mus ua nws poj nws sev thiab. Ces thaum no poj niam los yog tib lub zos, ho yog ob tug txiv ob tug vauv los nyob tib lub zos, puav leej yog tib xeem Hmoob Tsab thiab xeem Hmoob Thoj xwb. Ces yog li lawv tuaj mus xyuas niam tais los kuj puav leej ua ke tuaj, thaum mus los ua ke mus. Ces thaum mus ua lub neej kuj muaj qhov ua neej sib twv thiab, yeej vim yog Ntxhiav kuj yog Tub Koob Tsheej hluas nkauj. Nyob li ntawm Maiv Paj Ntaub uas Tsheej poj niam, Tub Koob Tsheej poj niam los kuj yog nws hluas nkauj. Ces yog piv xam tias ob tog no nyob ntawm Ntxhiav tus txiv uas Tub Tooj ntawd los kuj paub txog hais tias Tub Koob Tsheej twb tau tuaj tham Ntxhiav ib ntus lawm thiab, mas kuj sib twv ua neej sib twv ua qhov zoo. Ces yog li thaum no ces Koob Tsheej lawv kuj yog nyob rau ntu uas muaj kev laj kev luam zoo thiab. Nws kuj yog ib tug tub ntsuag tiam sis nws kuj yog muaj lub tswv yim zoo, txawj mus khwv laj khwv luam khwv nyiaj txiag. Ces thaum no Maiv Paj Ntaub thiab Tub Koob Tsheej nkawd kuj ua lub neej zoo sib hlub kawg nkaus. Xws li tej liaj tej teb los puav leej yog rho nyiaj ntiav tib neeg mus ua tag nrho, Maiv Paj Ntaub yog tus uas tu me tub me nyuam nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab xwb, kuj tsis tau khwv. Ho nyob rau ntawm Ntxhiav thiab Tooj nkawd los ua lub neej kuj yog sib hlub kawg nkaus, tiam sis yeej vim nyob rau ntawm lub neej qhov muaj txiag nplua nuj no ces nyob li ntawm Tooj niam thiab txiv ces yog ho yog huam yeeb thiab, ho niam tais yawm txiv los huam yeeb ces lub neej kuj yog txom nyem me ntsis. Ces thaum no ua mus ua tuaj ces nyob li ntawm uas Ntxhiav thiab Tooj nkawd lub neej nws ho yog caum tsis cuag Tub Koob Tsheej thiab Maiv Paj Ntaub nkawd lawm. Nkawd yog ob tug uas muaj hmoo ua lub neej me ntsis, ces nkawd ua lub neej kuj yog rau ntu ntawd ces kuj yog tau zoo tshaj plaws lawm vim tsis tau mus khwv, tsis yug qaib yug npua, ib puas tsav yam puav leej yog rho nyiaj txiag mus yuav tag nrho, liaj teb ib puas tsav yam los ntiav tib neeg ua tag nrho lawm thiab xwb. Ces yog li ntawd kuj tsis hais tias txawm ua li cas txawm tsis muaj nyiaj npaum li Maiv Paj Ntaub los nyob li ntawm Tooj thiab Ntxhiav nkawd los xwb peem lawm ua lub neej tsuas yog sib hlub xwb ces zoo. Ces nkawd txawm ho xav tau lub tswv yim hais tias yog nyob rau lub zos no los yog teb chaws no ntshe yuav muaj tsis tau. Ces nkawd txawm ho hnov txog muaj ib co kwv tij Hmoob Tsab nyob txawv teb txawv chaw mas muaj kev zoo laj luam, ces yog li Tooj thiaj li tau coj Ntxhiav ho mus ua lub neej raws kwv raws tij nyob rau txawv teb txawv chaw, seb lub neej puas yuav caum cuag Maiv Paj Ntaub thiab Tub Koob Tsheej nkawd kom ua lwm leej lwm tus txhob thuam los yog Ntxhiav tsis txhob khuv xim txog Tub Koob Tsheej lub neej no nawb. Ces nkawd thiaj li tau tsiv teb tsaws chaw mus li ob peb hnub ke ua ib lub teb chaws tshiab, mus raws kwv raws tij kuj yog ib lub xeem Hmoob Tsab tiam sis nyias muaj nyias poj nyias yawm tsuas yog tib lub xeem xwb. Ces thaum no ho mus nyob tsuam rau ib yim kwv tij Hmoob Tsab. Mas kuj yog muab tham los mus ntxhiav nkawd lub neej kuj yog tu siab kawg li thiab. Thaum no mus nyob tsis tau ua vaj ua tsev ces lam mus nyob tsuam ib ntus, los tsis hais tias mus nyob ces rau siab ntso los ua vaj ua tsev kom yus muaj vaj muaj tsev yuav mus dab tsi mam li mus thiab. Ces thaum no Tooj yog ib tug neeg siab ntev mus qhov twg tsis tshua paub los vaj los tsev thiab. Ces txawm yuav mus nrhiav kev khwv nyiaj ua laj ua luam, ces xyov nws mus ua nws tus dab tsi tiag tiag los nyob li ntawm Ntxhiav twb tsis paub. Ces nws mus muaj li kaum ntau hnub tsis los vaj los tsev. Thaum no los Ntxhiav nkawd nyuam qhuav mus tsuam rau yim kwv tij no, nws twb tsis txheeb tsis ze Ntxhiav nkawd. Ces muaj ib hmo, ces tus tswv tsev tus kwv tij ntawd tus txiv tsev kiag, ces nws thiaj tau sawv los tham Ntxhiav. Ces vim yog twb pw ib tag hmo lawm ces mam li hnov xuas xuas ntawm Ntxhiav hauv ncoo, thiab mam li los diaj diaj Ntxhiav lub huab ceeb tsho. Ces thaum no Ntxhiav thiaj li tau tsom teeb no ua ciav txawm yog tus txiv tsev uas tus kwv tij uas nkawd tau mus tsuam tau mus qiv tsev nyob ib ntus ntawd ntag. Ces thaum no ces Ntxhiav thiaj li hais tias, Hlob, thaum no mas yog mus nyob ua kwv tij ces ho muab yim kwv tij no zeem ua hlob no na. Hlob, es yog koj qaug cawv los ua cas koj ho los txog ntawm ko, niam hlob lawv lub txaj nyob tod no ces tus kwv tij ntawd cia li pom kiag Ntxhiav qhov ncauj tias, Txhob ua nrov tsam koj niam hlob hnov, es kuv hlub koj tshaj plaws, kuv xav los nrog koj tham ob peb lo lus xwb. Ces thaum no kuj yog tsis pom qab ua li cas thiab. Raws li tom qab no peb mam li hnov txog zaj neej neeg no mas tu siab tshaj plaws. Ntxhiav yuav ua kuj ua ceev los yeej vim yus los raws kwv tij tshiab, ces los qiv lawv tsev nyob xwb ntshe yuav tsis zoo nkauj. Ho yog ho yuav cia li ua twj ywm los cuag nkaus li muaj pluas siab tsis zoo, tsis hlub Tooj lawm thiab. Ces zoo nkaus li yus muaj pluas siab mus tham lwm leej lwm tus lawm yuav tsis zoo nkauj. Tom qab tus kwv tij ntawd tus niam tsev paub txog los yuav tsis zoo, yuav tsis muaj chaw nyob. Ces qhov uas Ntxhiav txaus siab nrog tus kwv tij ntawd tham thiab tsis txaus, los tom qab no Ntxhiav tsis tham qhov tseeb qhia sawv daws paub, mas tsuas yog hais tias tus txiv tsev kwv tij no, tus txiv hlob no tau los tham los xuas nws xwb. Ces yog li ntawd, tom qab ntawd tus txiv ces twb tau ob peb hnub tom qab Ntxhiav tus txiv uas Tooj mam li rov los txog. Ces chim siab dhau ho tsis qhia Tooj los cuag nkaus li ua niam txiv es tsis qhib lub siab, ho muab qhia Tooj los nyob tsam Tooj ua kuj ua ceev nws ho yuav tsis zoo nkauj. Ces thiaj li hais rau Tooj hais tias, Koj txiv, los nyob rau ntawm no los zoo li kuv tsis xav nyob thiab. Es yog twb muaj ib co kwv tij nyob txawv zos thiab puav leej yog pej xeem Hmoob Tsab, es yog li koj kam no koj ho coj kuv mus wb saib cov kwv tij rau lub zos rov tom ntej. Es yog nyiam no wb ho mus nyob txawv zos thiab, lub zos no kuv tsis xav nyob. Yog li ntawd Tooj thiaj li tau nug tias yog vim li cas los Ntxhiav qhia tsis tau. Nkawd thiaj li tau tsiv mus nyob rau lub zos rov tom ntej puav leej yog cov kwv tij Hmoob Tsab lawm. Ces twb ntev tom qab no ces Ntxhiav mam li qhia Tooj hais tias yeej vim yog los rau tus txiv tsev ntawd tau xawv muaj ib hmo tau los xuas los tham Ntxhiav, tiam sis Ntxhiav tsis pom qab yuav ua li cas es thiaj li tsis tau qhia Tooj xwb. Ces thaum no Tooj chim siab tuaj lawm thiab lauj, tsis paub yuav ua li cas, ua plaub ua ntug los ua tsis tau. Koj ho tsis ua plaub ua ntug los ua cas ho los qiv lawv lub tsev tsuam ib ntus xwb es txawm siv ho tos Tooj tsis nyob tsev twb ho los tham Tooj poj niam li ntawd lawm thiab. Ces yog li ntawd tsis hais tias luag tej saib tsis taus yus poj niam es ua tib zoo ua lub neej zoo. Ces thaum no chim siab ces txawm mus haus dej haus cawv, mus haus dej haus npias, ces pom thiab phooj ywg mus haus yeeb, ces Tooj chim siab tuaj ces tsis xyuam xim ces txawm mus haus yeeb. Ua tom qab ces Tooj txawm ho tau quav yeeb quav tshuaj. Ces Tooj txawm ho muab Ntxhiav txwv los haus yeeb, ob niam txiv quav yeeb quav tshuaj lawm thiab. Yog li ntawd lub neej kuj yog tsis nce ho rov qab poob mus txog rau qhov kawg ti ntho hauv pem teb. Ces lub neej tsis yog caum cuag Tub Koob Tsheej thiab Maiv Paj Ntaub nkawd lawm, ho lub neej nws tseem haj yam poob qis dua thaum lawv nyob qub zej qub zos lawm thiab. Ces yog li no Ntxhiav thiab Tooj nkawd lub neej ces mus raws kwv raws tij uas yog deb zej deb zos, tsiv teb tsaws chaw, ces lub neej ua mus poob cev qhev tag li no. Ob niam txiv Huas Yeeb, xws li tej neej tej tsa muaj mob muaj nkeeg muaj noj muaj haus, lawv nkawd tuaj saib tuaj xyuas tsis txog, ib tug hnov tsis tau ib tug moo li lawm thiab. Nyob ntawm Ntxhiav thiab Tooj nkawd lub neej ces muab xaus li no. Ho hais txog ntawm Tub Koob Tsheej thiab Maiv Paj Ntaub nkawd lub neej, ces kuj yog ib hnub tsuas yog muaj vam meej zuj zus, sib hlub zuj zus tuaj mus thiab xwb. Tiam sis xyov yog ua li cas, ces tom qab no ces Tub Koob Tsheej txoj kev mus ua laj ua luam yuav nyuj yuav twm, ces txawm ho mus poob cev qhev tau ib ntus, mas thaum no hais tias yog poob tsam no mas kuj tsis paub hais tias lo lus poob tsam poob cev qhev no mas lawv ho tham tsis meej es yog ua cas tiag tiag. Ces mus ib ntus li ntawd ces Koob Tsheej poj niam uas Maiv Paj Ntaub no, thaum ntej ces nws hlub thiab nws nco, nws tos Koob Tsheej seb hnub twg ho yuav rov los. Los hnub thiab hnub, xyoo thiab xyoo tsis pom los. Ces yog li ntawd Maiv Paj Ntaub thiaj li tau tham hmoob tham hluas nraug, nws thiaj li tau mus yuav txiv ib rog rov tom ntej lawm. Ces ho tseg Maiv Paj Ntaub cov me tub me nyuam thaum no tsis tau tiav nkauj tiav nraug, tej me nyuam tseem yog me nyuam tub me nyuam ntxhais los Maiv Paj Ntaub txawm ua ib tug neeg tsis nco qab los ceev faj tuav nkawd lub neej, ces cia li mus yuav txiv dua ib rog tom ntej. Twb tsis paub hais tias tus txiv ciaj los tuag yog mus li cas lawm, los nws tsis ua siab ntev tos. Ces yog li thaum uas Maiv Paj Ntaub nws twb mus yuav dua ib tom txiv thib ob lawm, rov tom ntej lawm, ces Tub Koob Tsheej nws mam li rov los txog. Ces thaum no tsis paub ua li cas lawm lauj, txawm chim siab los ua tsis tau li cas. Mas thaum no Tub Koob Tsheej mam li rov los pib lub neej nram hauv paus tuaj, ho nyob rau ntawm Maiv Paj Ntaub ces muab Tub Koob Tsheej lub neej tso tseg rau Tub Koob Tsheej mam los ua tus txhawj, ua tus rov pib dua. Ces yog li zaj neej neeg no kuv muab piav los xaus li no xwb, es txawm tham tau tsis zoo los ib tsoom phooj ywg sawv daws zam lub txim pub, peb sawv daws nyob zoo.